الرحيم. Гьали охуйыкъ, Аллагь буюрса, Уммул Барагьинни, дёртюнчю дарс. Гьали биз гетген дарс сифат ас-сальбияны битдик. Сонг айта имам ас-Сануси рагьимагьуллагьу таала: ثم يجب له تعالى. Сонг буса борч бола бизин Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда سبع صفات, дагъы да етти сифат, تسمى, бугъар ат берилине, صفات المعاني деп ат берилине. وهي القدرة والإرادة المتعلقان بجميع الممكنات. Гьали биз биринчи сифатны Аллагьу Таалагъа борч болагъан эсгердик, аль-вужуд. Огъар айтыла дедик ас-сифа ан-нафсия. Сонг буса беш сифат эсгердик, олагъа айтдыкъ биз ас-сифат ас-сальбия. О да القدم، البقاء، مخالفته تعالى للحوادث، قيامه تعالى بنفسه и والوحدانية. Шу беш сифат ас-сальбия. Гьали буса уьчюнчю бёлюк, булагъа айтыла сифатул маани. Гьали бугъар бир бу маънасын язмагъа тарыкъ. Ону булай айтып язайыммы, доскагъа язайыммы? Булай тааллукъ этмесек болмай. Гьали сифатул маани недир? كل صفة قائمة بذاته تعالى يستلزم ثبوتها حكما معينا. Шуну язсам яхшы. Гьали биз сифатул маани деген зат не маънадыр, шону язабыз. Шону языгъыз. О, шуя буса тетрадь яда оьзю китапгъа языгъыз. كل صفة، كل صفة قائمة بذاته تعالى، قائمة بذاته تعالى، كل صفة قائمة بذاته تعالى يستلزم ثبوتها، يستلزم ثبوتها، يستلزم ثبوتها حكما معينا، حكما معينا. مثل صفة العلم. مثل صفة العلم. يستلزم. يستلزم. ثبوتها، ثبوتها يستلزم ثبوتها يستلزم أن الله عليم، أن الله، ثبوتها يستلزم أن الله عليم. كل صفة قائمة بذاته تعالى يستلزم ثبوتها حكما معينا، مثل صفة العلم ثبوتها يستلزم أن الله عليم. Муна шу таърифидир ас-сифат аль-маани. مثل صفة العلم ثبوتها يستلزم أن الله عليم. Гьали мунда не айта? Гьали сифатул маани, гьар бир сифатдыр биз Аллагьу Таалагъа къысагъан, قائمة بذاته تعالى, Аллагьу Таалада бар. Шо сифат Аллагьу Таалада бар. Гьали يستلزم, борч бола, ثبوتها, шону Аллагьу Таалада болмагъы, шо сифатны, حكما معينا, шулай бир гьукму этебиз биз. Гьали мунда мисал булан англашылажакъ. Мисал учун, صفة العلم. Гьали билим деген сифат. Аллагьу Таалагъа билимни биз къыссакъ, ай, Аллагьу Тааланы билими бар деп, муна шо токъташдырмагъыбыз шону борч эте бизге гьукму этмеге. Гьукмубуз недир? أن الله عليم. Аллагьу Таала билеген деп гьукму этебиз. Гьали билимни къысдыкъ Аллагьу Таалагъа, борч этдик. Шондан таба гьукму этдик, Аллагьу Таала биле деп. Гьали шуну булан биз англайбыз башгъалыгъын сифат ас-сальбияны да, ал-маънавияда. Гьали мунда бир айры бир маънаны Аллагьу Таалагъа борч этебиз, къысабыз. Гьали илму дейген зат, гьали Аллагьу Таала, Аллагьу Тааланы шулай сыпаты бар деп, бир сыпатны Аллагьу Таалагъа къысабыз, илму. Бу алдагъы, бу сыпат ас-сальбия. Гьали мисал учун Аллагьу Таала бирлик. Онда Аллагьу Таалагъа къысагъан затыбыз ёкъ. Онда бир деп, шону кемчилигин тайдырып къоябыз, сальбу этебиз. Англашыламы шу ерде? Гьали бир айры, отдельный зат Аллагьу Таалагъа борч этип къошагъаныбыз ёкъ. Гьали мисал учун айтабыз, Аллагьу Тааланы башы ёкъ десек, шону булан не этдик биз? Аллагьу Таалагъа къыйышмайгъан кемчиликни тайдырдыкъ. Башы болмакъ Аллагьу Таала кемчилик, шону нафи этдик. Мунда буса, олай нафи этеген затыбыз ёкъ. Мунда бир Аллагьгъа бир айры сыпат къыса турабыз. О саялы наоборот бола. Наоборот бола, гьа. Онда нафи этдик. Мунда буса къошабыз Аллагьгъа. О саялы бугъар айта аль-маани, бир маъна зат этесен Аллагьу Таала. О саялы айтыла бу сыпат аль-маани деп, шо маъна. Сыфату субутия деп шо бар. Айтыла. Аллагьгъа шу маъна. Гьали мунда, мундан таба дальше къояйым дагъы, мунда язма тарыкъ болгъанда язмакъ учун. Мунда айта имам Сануси рагьимагьуллагь, биринчиси, ва гьия, недир о сыфатул маани? Аль-къудрату валь-ирадату. Башдагъы эки сыпатны эсгере. Къудра, гючю чатмакъ, валь-ирадату, сюймек. Гючю чатмакъ, сюймек. Къысгъача булагъа да тариф бермесек болмай. Эшикде языгъыз дагъы, булай муну бир заман буса да ярай чы. Гьали биринчи эки сыпатны эсгерди. Биринчиси аль-къудрату. Аль-къудра. Гючю чатмакъ. Сыфатун. Уьстде къызыл арив яза къой, Магьаммат. Гьа? Шо уьстде къызыл арив яза къой. О бираз фазла къой. Сыфатун азалиятун. Аль-къудрату сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, къаиматун бизатигьи таала. Ятаатта бигьа, ятаатта бигьа ижаду кулли мумкинин, кулли мумкинин ва иъдамугьу, ва иъдамугьу, ва иъдамугьу ала вифкъи аль-ирада. Аль-къудрату сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, ятаатта бигьа ижаду кулли мумкинин ва иъдамугьу ала вифкъил къудрати. Шу Аллагьу Тааланы къудратыны тарифи. Сразу экинчилей затны да сонг шаргь этежекбиз, Аллагь буюрса. Аль-ирада, экинчи зат, сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала. Ятаатта бигьа, ятаатта бигьа тахсису аль-мумкини би баъди ма яжузу алайгьи. Би баъди ма яжузу алайгьи. Аслы: аль-къудрату сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, ятаатта бигьа ижаду кулли мумкинин ва иъдамугьу ала вифкъил ирада. Сонг буса: аль-ирадату сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, ятаатта бигьа тахсису аль-мумкини би баъди ма яжузу алайгьи. Яздыгъызмы шуланы? Гьали къарагъыз, Аллагьу Аллагьу Тааланы къудраты не маънада? صفة, о бир сыпатдыр. Шу маанилеге гире дагъы, Аллагьгъа къысабыз биз уьч маъна. أزلية. Азалияны маънасы башы ёкъ. Гьали Аллагьу Таала оьзюню алды ёкъ йимик, онда яздыкъ дагъы биз, عدم أولية الوجود. Шо кепде сыпатлар да шо кепде Аллагьу Тааланы. Азалия шо маъна. Башы ёкъ. Ай, башы ёкъдан мурат, бир заман гючю чатмай, сонг гючю чатма башлады тюгюл. Аллагь булан бирче къудраты да даим. Гьали азалия деп айтмасакъ биз, башы ёкъ десек, получается, бир момент Аллагьу Тааланы гючю чатмай эди, сонг чатагъан болду. Шолай зат болмасын деп азалия. صفة أزلية. قائمة بذاته تعالى. Аллагьу Таалагъа къысылгъан шо. Ай, Аллагьу Таалада бар сыпат. Не эте бу? Бу сыпатны заты недир? يتأتى بها, шону булан бажарыла, إيجاد, болдуртмакъ, كل ممكن, гьар бир болма болагъан затны, وإعدامه, ва тайдыртмакъ, шо гьар бир болма болагъан затны, على وفق الإرادة, Аллагьу Тааланы сюегенине гёре. Ай, Аллагьу Таала нени болдуртма сюйсе болдурта, нени тайдырма сюйсе тайдырта, оьзюню къудраты булан, гючю чатмагъы булан. Муна гьана шу къудратны маънасы. Гьали язагъан затны зат этмей бусагъыз, затгъа тынглап сонг язарсыз. Булай гьали язаман деп айтагъан зат англашылмаса, асыл затны къояжакъсыз. الإرادة, бу экинчи сыпат, Аллагьу Таала сюймек. صفة أزلية, бу англашыла да, сыпат азалия, алды ёкъ, قائمة بذاته تعالى, Аллагьу Таалагъа къысылынгъан. يتأتى بها, муну булан бажарыла, ирада булан не зат бажарыла? تخصيص الممكن ببعض ما يجوز عليه. Гьали биз айтдыкъ, мумкин, болма болагъан затны Аллагьу Таала тахсис эте. Тахсис деген зат я болдурта, я болдуртмай. Тахсис. Бир ян эте дагъы. Бажарыла болма болагъан затны ببعض ما يجوز عليه, бир-бир болма болагъан зат булан. Гьали мисал булан арив англашылажакъ, булай бираз къыйын англамагъа. Гьали мисал учун Аллагьу Таала бир адамны яратмакъ. Гьали Аллагьу Таала адамны яратмакъ мумкинге гиреми, гирмейми? Гире. Гире, мумкин зат. Гьали шо ирадасы, Аллагьу Тааланы сюймеги, гьали бир адамны яратма сюйдю Аллагьу Таала. Муна гьана, гьали ёкъ ерден бар этсе, шону тахсис этди, бир ян этди. ببعض ما يجوز عليه, бир ярайгъан зат булан. Ярайгъан зат, ай, мисал учун, ону уллу этди, яда гиччи этди, яда къувватлы этди. Гьали къайсы да ярай чы, къувватлы болуп бола адам, осал болуп бола, узакъ яшама бола, къысгъа яшама бола. Шо Аллагьу Таала оьзю сюеген кюйде шо мумкин затланы, болагъан затланы оьзю сюйген кюйде зат этди, бир ян этди. Муна гьана шу ирада. Гьали шундан экисине де маъна тергев берип къарасакъ, шу эки де сыпатгъа, бир-бирине бек ошай булар. Амма бир башгъалыгъы бар. Гьали мунда къарагъыз. Къудратны иши ижад, иъдам, болдуртмакъ, зат этмек. Затны яшавгъа чыгъармакъ, Аллагьу Таала сюйген затны. Мунда буса ирадатны иши сюймек. Бу башда бола, сонг геле зат, къудрат. Шо башгъалыгъы бар. Гьали ولله المثل الأعلى, булай бир шу ерин англашдырмакъ учун мисал. Гьали мисал учун бир затны эсинге аласан сен, шулай гьали муна гьана шулай зат этежекмен деп, шо ирада, гьали этме сюйдюнг бир затны. Сонг буса ери гелгенде шону этме башладынг, шо къудрат бола. Шо къудратны да, ирадатны да башгъалыгъы шо. Сонг буса гьали бу зат китапда язылгъан. Мунда не деди имам Сануси? المتعلقان بجميع الممكنات. Гьали шу Аллагьу Тааланы къудраты да, гючю чатмагъы да, Аллагьу Тааланы бир затны сюймеги де, шу не зат, не ерде къоллана шулар? الممكنات, болма болагъан ерде. Ай, тааллукъ, шо байлана шу только мумкинатлагъа. Мустагьилге де, важипге де тааллукъу ёкъ муну. Гьали мустагьилге, бу башда биринчи дарсда да ону эсгерген эдик биз. Гьали мустагьилге гире, мисал учун, таш болсун, яда, мисал учун, биз соравубуз бар эди дагъы. Мисал учун, сагъа бирев сорай, Аллагьу Таала оьзю йимик дагъы да Аллагь яратып боламы? Гьали шогъар жавабы, биз айтабыз, إرادة الله, Аллагьу Тааланы сюймеги, لا تتعلق بالمستحيلات. Мустагьил, болуп болмайгъан затгъа ону заты ёкъ, тааллукъу ёкъ, байлаву ёкъ. Сюйме, шолай затны сююп этилинмей шо. Сююлюнме де сююлюнмей. Гьали неге олай зат этмей десек, неге тюгюл биз алда о башдагъы дарсда англашдырдыкъ дагъы ону. Неге тюгюл ону маънасы болмай къала. Гьали мисал учун, Аллагьу Таала оьзюню йимик Аллагьны яратып боламы дейген зат, шо соравунда сен гьали башда айтасан чы, Аллагь боламы деп. Гьали оьзюню йимик Аллагьны яратып къойса, Аллагь болмай. Ай, Аллагь, Аллагь болмай болуп боламы дейген зат. Бир маънасыз зат болуп къала. О саялы олай маънасыз затгъа Аллагьу Тааланы ирадаты, сюймеги шолай затны этмек совсем байлаву болмай. О саялы шогъар жавап, къысгъача айтгъанда, шо: «Ирадатуллагьи ла татааллакъу бил мустагьилат». Мустагьилге де, важипге де Аллагьу Тааланы ирадасы тааллукъ болмай. Гьали, мисал учун, важибул вужуд, гьали Аллагьны алып къойсакъ, Аллагьу Таала важибул вужуд. Гьали бир болма борч затгъа уьстюнде дагъы да ону болдуртма сюймек, о тагьсилул гьасил болуп къала. О саялы огъар да Аллагьу Тааланы ирадасы да, къудраты да зат болмай, тааллукъ болмай, байланмай дагъы. Аллагьу Тааланы къудрасы да, ирадасы да байлана биргине-бир мумкинат. Болма да бола, болмай къалма да болагъан затгъа. Англадыгъызмы? Англамадыгъыз буса, ерин англамадыгъыз. Арслангерей, англадынгмы? Бар зат англашыламы? Яхшы, олай буса, гьали къудрат, ирадатны англадыкъ, маъналарын да билдик. Сонг буса не затгъа тааллукъ эте? Тааллукъ эте къудрат, ирадат биргине-бир мумкинатгъа. Сонг геле, уьчюнчюлей геле, гьали къудрат, ирадатны англадыкъ. Вал илму ал мутаалликъу би жамиил важибати вал жаизати вал мустагьилати. Уьчюнчю сыпат илму. Муну да тарифин язайыкъ. Ал илму сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, татааллакъу бишшайи, татааллакъу бишшайи, татааллакъу бишшайи ала важгьил ихатати, ала важгьил ихатати. Ала ма гьува алайгьи. Ала ма гьува алайгьи дуна сабкъи хата. Дуна сабкъи хатаин. Ал илму сыфатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала, татааллакъу бишшайи ала важгьил ихатати, ала ма гьува алайгьи дуна сабкъи хата. Сыфатун азалия, муну англадыкъ. Къаиматун бизатигьи таала, бу да англашыла. Татааллакъу бишшайи. Гьали Аллагьу Тааланы илмусу бир затгъа байлавлу бола. Ала важгьил ихатати. Шону къуршап, полностью биле Аллагьу Таала. Ала ма гьува алайгьи. Оьзю нечик буса шо зат, шону биле. Бар кююнде биле затны. Дуна сабкъи хатаин. Ой, алда бир билмей, сонг билгенлик ёкъ. Ачылагъан зат ёкъ. Аллагьу Таала башындан башлап бар затны бар кююнде биле. Муна гьана, дуна сабкъи хатаин, шо маъна. Шу Аллагьу Тааланы илмусуну тарифи. Сонг мунда имам Сануси айтды, ал-мутаалликъу, ал-мутаалликъу, не деди бу илмугъа? Гьа. Ал-мутаалликъу би жамиил важибати вал жаизати вал мустагьилат. Аллагьу Тааланы илмусу мутаалликъ, байланадыр. Ай, Аллагьу Тааланы илмусуну тюбюне тюше бар да важибат да, мустагьилат да, мумкинат да. Муну маънасы недир? Ай, важибатланы Аллагьу Таала барын да биле. Гьали, мисал учун, Аллагьу Таала оьзю болмакъ важибул вужуд. Мисал учун, онда биз мисаллар гелтирдик. Бир жисим, къаркъарасы бар зат ери болмагъа тарыкъ. Шону Аллагьу Таала биле. Сонг буса мустагьил затланы Аллагьу Таала биле. Мустагьилатланы Аллагьу Таала билмей боламы? Не зат мустагьил, не зат мумкин, болма болагъан зат, болмай къалма болагъан затланы Аллагьу Таала барын да биле. Шо маънадыр ал-мутаалликъу би жамиил важибати вал жаизати вал мустагьилати. Башгъа къыйын зат ёкъ деп эсиме геле, иншааллагь, англасакъ. Бу Илмугъа байлавлу затны Аллагь айтды. Гьа? Ала вафкъил илми, да. Бу да къайрыдайы. Сонг геле дёртюнчю, аль-гьаяту. Валь-гьаяту. Ва гьия ла татааллакъу би шайъин. Ишде гьаят деген кичине тариф язып къояйыкъ. Аль-гьаяту. Яшав деген зат дагъы, аль-гьаят. Ону маънасы: сифатун азалиятун, азалиятун, къаиматун бизатигьи таала. Сифатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала ятаатта бигьа, ятаатта бигьа субуту сифат ас-сабикъа. Субуту ас-сифат ас-сабикъа. Аль-гьаяту сифатун азалиятун къаиматун бизатигьи таала ятаатта бигьа субуту сифатин, субут ас-сифат ас-сабикъа. Гьали Аллагьу Тааланы сыфатлайбыз, аль-гьайю деп айтабыз. Сав. Яшамакъ, сав. Шо сифатун азалиятун, алды ёкъ сыфатдыр. Аллагьу Таалагъа биз борч этген, къысагъан. Къаиматун бизатигьи таала, Аллагьгъа борч бола шо. Ятаатта бигьа, шону булан не зат бажарыла? Субуту сифат ас-сабикъа, алдагъы сыфатланы токъташдырмакъ. Алдагъы сыфатлар недир? Гючю чатмакъ, сюймек, билими болмакъ. Шону кимге къысабыз биз? Сав адам, сав болмаса, ким, алим деп кимге айтабыз? Ону гьана, шону, шо бажарылмакъ учун алдагъы сыфатланы биз зат этмек, гьай болмагъа тарыкъ. О саялгъа шо. Ва гьия ла татааллакъу би шай. Олай важиб, мустагьилге тааллукъу бар, ёкъ деп айтылмай. Сав, сав, битди шону булан. Олай бир затгъа тааллукъу ёкъ. Сонг гелдик, Аллагь буюрса, вас-самъу вал-басару, алтынчы, еттинчи сыфат, бешинчи, алтынчы сыфат, ас-самъу вал-басару. Аллагьу Таала эшите ва Аллагьу Таала гёре, ал-мутаалликъани би жамиъил мавжудати. Нечик де къысгъача тарифин язайыкъ ас-самъу вал-басарны. Ас-самъу вал-басар. Гёрмек, эшитмек, гёрмек. Сифатани, сифатани янкашифу, янкашифу бигьима, янкашифу бигьима куллу мавжуд. Куллу мавжудин. Янкашифу бигьима куллу мавжуд. Ва яттадиху кал илми. Ва яттадиху кал илми. غير أن الانكشاف، غير أن الانكشاف بهذه الثلاثة، الثلاثة مغايرة. مغايرة. ويتضح كالعلم، كالعلم. غير أن الانكشاف بهذه الثلاثة مغايرة. Гьали Аллагьу Тааланы сыпатларындандыр эшитмек де, гёрмек де. Гьай, Аллагьу Таала эшите, гёре. Сифатани, булар экиси де сыпатдыр, самъу вал басар. Янкашифу, ачыкъ боладыр, бигьима, шуланы экиси булан бирче, кулла мавжудин. Бар да бар зат, Аллагь яратгъан бар зат Аллагьу Таалагъа ачыкъ бола, самъудан, басардан. Аба, ва яттадиху, ачыкъ бола, кал илми, илму. Гьали Аллагьу Тааланы билмеги де бар затны ачыкъ эте чи Аллагьу Таалагъа. Шу самъу вал басар да шулай ачыкъ эте. Гъайра аннал инкишаф бигьазигьи саласа, ачыкъ этмеги шу уьч де зат булан. Гьай, илму да, самъу да, вал басар да мугъайиратун, башгъа-башгъа. Нечик башгъа-башгъа десек, ону бир Аллагь биле деп къойсакъ, бу дагъы къыйын. Булай айтагъан алимлер де бар. Аллагьу Таала самъу, эшитмагъы булан бары да эшитилеген затланы эшите, гёрмагъы булан бары да гёреген затланы да гёре деп, олай бираз хилаф бар масъала. Бу имам Сануси, бу биз охуйгъан матнуда, мунда айта, не деди бу? Ал-мутаалликъани би жамиъил мавжудати. Бары да бар затгъа тааллукъ эте. Не фаркъ болду? Гьа? Гьали булай айтды олар. Не фаркъ бар десе, в чём разница? Валлагьу аълам деп къоябыз. Фаркъ. Тюгюл, между гёреген, болгъан затны гёре. Агьа. Эшитген, эшитген. О алимлерде не разница бар? Гьа, разница шу. Гьали Аллагьу Таала эшитилеген затны самъы булан эшите, эшитмагъы булан. Гёрюнеген затны Аллагьу Таала бу гёрмагъы булан. Бу не дей? Бу айта, мунда айтды чы, бу китапда айта. Гьа, о айтаман. Би жамиъ, экиси де тааллукъу бола, бир янгыз масмуат тюгюл, янгыз эшитеген зат тюгюл, янгыз гёреген зат тюгюл, бар зат геле. Ай, Аллагьу Таала гёрмагъы булан, эшитмагъы булан, бар затны биле шону булан. Шо башгъалыгъы бар. О саялы мунда айтды, асаву ал-мутаалликъани би жамиъил мавжудати. Гьали шу ерин англайсыз чы, гьали ал-мутаалликъ не маъна? Ай, шону булан Аллагьу Таала тааллукъ, ай, байлана, байлангъан сонг шондан не гьасил бола? Гьали гёрмагъы, эшитмагъы, бары да мавжуд, бары да Аллагьу Таала яратгъан затны биле, Аллагьу Таала эшитмагъы булан, гёрмагъы булан. Шо кепде мунда гьали айтды чы, кал илми. Аллагьу Тааланы илму деп сыпатын охудукъ бираз алда. Билмагъы булан да Аллагьу Таала биле чи. Олай нечик бола десек, гьали эшитмагъы, гёрмагъы, билмагъы булан бары да яратгъан затны биле. О ерине зат этмей, Аллагьу аълам деп къоябыз, амма айтабыз, гъайра аннал, гьали яздыкъ чы, гъайра аннал инкишафа би гьазигьи, Аллагьгъа ачыкъ болмагъы шу уьч де сыпатдан таба гьар бир зат. Мугъайиратун, тюрлю-тюрлю. Бир йимик тюгюл. Бир йимик болса, бу эсгермагъыны, тюрлю-тюрлю болмагъыны маънасы болмай къалар эди. Англашыла чы? Гьали ахырынчы, еттинчиси къалды. Вал каламу. Шуну да язып, Аллагь буюрса, шуну да баян этип къоябыз шуну. Каламны да языгъыз. Муну да бир къысгъача арив англажакъбыз, Аллагь буюрса. Ал каламу. Еттинчи сыпаты Аллагьу Тааланы. Ал каламу. Сыфатун азалиятун къаиматун, къаиматун бизатигьи таала. Гьува бигьа амирун, гьува бигьа амирун ва нагьин ва мухбирун. Ва нагьин ва мухбирун. Лайса бигьарфин ва ла савтин. Лайса бигьарфин ва ла савтин. Гьува лайса бигьарфин ва ла савтин. Еттинчи сыпаты Аллагьу Тааланы аль-калам, сыфатун азалиятун, сёйлемек. Аль-калам — сёйлемек. Сыфатун азалия, алды ёкъ бу, Аллагьу Таала бар чагъы бар. Шолай сыпаты Аллагьу Тааланы, къаиматун бизатигьи таала, Аллагьу Таалагъа биз къысагъан. Гьува бигьа, шо Аллагьу Таала оьзю сёзю булан, амирун, буюрма да буюра, ва нагьин, гери урма да ура, ва мухбир, хабар да бере. Шо Аллагьу Тааланы каламы лайса бигьарфин, гьарп да тюгюлдюр, ва ла савтин, тавуш да тюгюлдюр. Неге тюгюл, тавуш болмакъ, гьарп болмакъ зат адамланы затына ошай. Махлукъ бола, Аллагьу Тааланы заты махлукъ. Олай болгъан сонг, Абдулвагьаб Къурангъа каламуллагь деп айтдылар чы. Къуран буса гьарп да, савт да тюгюлмю? Бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин. Мунда биз айтып турабыз, лайса бигьарфин ва ла савтин. О нечик бола десе, сагъа дей о. Бу аслу да зат. هذا ليس جوابا. Гьали бу оьзю сав, бу оьзю бар да, о махлукъ тюгюл, а бу аслуда. Аслу зат махлукъ тюгюл дагъы. Аллагьны каламы оьзю. Гьажи агъай, сизге гелди сорав. О гъайру махлукъ озокъда. А булай калам тюгюл. Нечик калам? Махлукъну каламы, махлукъну сав, махлукъну гьай. Вот так понимать нельзя. А как нужно понимать? О Аллагьгъа къоюп, олай зат этмесек, о махлукъгъа къыяс болуп къалажакъ, олай этсек биз. Неге? Буква и слова — это махлукъну заты. Онда бизде алда да айтды олай бизге. Гьар зат сени эсингден гелгенде, наоборот этип къой. Гьали адамны эсине геле, адам йимик гьар сёз, калам эсине гелсе, والله على خلاف ذلك. Иътиразы бар адам айта чы, муна ана мен охуп тураман дей, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Шу каламмы, каламуллагьмы, тюгюлмю дей. Аллагьны сёзюмю, тюгюлмю? Огъар биз Аллагьны сёзю тюгюл деп айтып болмайбыз чы, валлагьи. Болмайбыз. Шексиз кюйде Аллагьны сёзю дей. Дюр, да. Амма биз айтып турабыз, ليس بحرف деп айтасан сен дей, о, ولا صوت, тавуш тюгюл деп айтасан. Муна гьана бисмиллада гьарф ёкъму, тавуш ёкъму дей. Гьали общий ответ болгъунча, والله على خلاف ذلك. Любой зат махлукъгъа зат болса, والله على خلاف ذلك деп. Махлукъ охуйгъан вакъти тюгюл, гьали Аллагьдан, Жабрайылдан тюшеген вакътилери ону айтамы экен? Тюгюл. Жавап ёкъ. Рагьмутдин. Къарап турма. Тергев берип. Айт гьали. О كلام نفسي, о гъайру махлукъ. О биз охуйгъан зат махлукъ. О тюгюл чю вопрос. Вопрос. Сен айырмакъ чы, гьали булай охшайгъан гъайру махлукъ. Гьали о сорав сагъа булай да айтды. Гьали Къуран охуй туруп, о сагъа айта. Муна гьана Аллагьны сёзю дей шо. Шо мени савтум, шо махлукъ. الحمد لله, шо махлукъ. А язылгъан зат? Шо язылгъан зат да махлукъ. А не зат гъайру махлукъ? كلام نفسي, Аллагьу Тааланы илмусундан, Аллагьу Тааланы оьзюнде, затында, бар затындан гелген зат, ана о. О зат къайдан гелген дей олай буса? Азали. Азал. Англадым. О гьарпларда, тавушларда къайдан гелген зат дагъы? Ону сагъа, магъа англашылмакъ учун ол махлукъ болуп чыкъгъан зат. Ким халакъа ону дей? Бизге учун. О савтну, гьарфны Аллагьу Таала халакъ. Тюз, Рагьмутдин тюз жавап берди. Гьали Аллагьу Тааланы гьали калам сыпаты дегенде биз, Аллагьу Тааланы оьзюню шолай сыпаты бар, калам, айтмакъ, сёйлемек. Гьали буса Къуранда Аллагьу Таала бизге гелген затлар, шо Къурандагъы аятлар болсун, шонда Аллагьу Таала бизге буюргъан амрулар, нагьюлар, шолар болсун. Шонда гьали гьарплар да бар, тавушлар да бар, шону биз охуйбуз, зат этебиз. Шону Аллагьу Таала яратгъан шо гьарпланы да, тавушланы да, шо гьарплардан, тавушлардан таба оьзюню шо каламыны маънасын бизге етишдирмек учун. Англашыла чы? Шо гьали айну каламиллагь тюгюл. Бу средство, да? Дур, агьа, средство. Язылгъан зат средство Аллагьу Тааланы каламын англамакъ учун биз. Гьали шулай сорав сораса бизге, шо язылгъан зат айну каламиллагь десек, тюгюл дейбиз. Язылгъан зат каламуллагь деп айтабыз, неге тюгюл Аллагь яратгъан ону. Оьзюню каламын англасын биз деп. Тавушун да, гьарпын да Аллагь яратгъан, оьзюню каламын биз англасын деп. Амма шо оьзю шо гьарпда, шонда охулагъан, ана шу затын бираз арив англасакъ, шу ерин, шу зат чечилип къала бизге. Гьали биз бир шону, шу бир затгъа гире шо, бир зат. Бизин акъылыбыз алмакъ учун. Гьакъыкъатан о нечик буса да биз ону билмеге мюмкюн. Шолай. Озокъда. Мунда он, мунда айтдым шо, ону башыгъыз алмай да. Гьали булай айтагъаныбыз биз, неге тюгюл гьали Аллагьу Таала шу сёзлерде, гьарпларда къадим болуп болмай. Къадим болуп болмай, гёрюнюп турабыз. Гьали мен бисмиллагьир рагьманир рагьим деп муна охудум, тайды. Гьали бидаясы бар, нигьаясы бар. Бидая, нигьаясы бар зат болуп болмай. Вай, бираз зат деп, зат дегенлер, салафиз дегенлер, зат дей олар. Къуран гъайру махлукъ, къадим дей, о да дур, айтылынгъан гьарп да, савт да, бар да зат дей. Гьали о имам Агьмад заманы болгъан чы фитна. Онда имам Агьмад жумлатан айтгъан, Къуран гъайру махлукъ деп, о тафсирлерине гирмей болгъан. О имам Шафиини каламы. Алгъасам, гьали битмейбиз. Карабиси, къайсы? Карабиси. Карабиси. Карабиси айтгъан, айыргъан, о заман айыргъан. Каламу нафси гъайру махлукъ деген, амма бугюн бу нусха бизин къолубузда. махлукъ деген. О имам Агьмад бек яман ачувлангъан о. Сен гьали булай гетдинг, илмул калам бёлюмю затлар башладынг, уже алдынгъы сёйлемей зат сёйлей турасан сен деп. Огъар бек затды болгъан. Ва гьакъыкъатан 12 булай алгъанда зат бар. Гьанафисиники тюз болгъан. Тюз болгъан. Имам Агьмад булай жумлатан айта болгъан булай. Ону тюз айта. Нагьну гьанабила дей олар. Неге? Ону энни олай айырмагъанына гёре, булар гьали булай буквально англап ону гьарплар не де гъайры махлукъ деп. Айта, шолай дей шолар. Гьар савут, гьар бар да зат дей, гъайру махлукъ дей. Бизде гьакъылгъа къыйышагъан. Шу акъидада Абу Агьмад радияллагьу ангьу, ону акъидасы шу дей. Агьмадныки, энни булай тафсилатлар ёкъ ону акъидасында. Онуки булай, булай о бираз исторический зат да бар. Ону гьали имам Агьмад питнеге тутулгъан чы, о махлукъ, гъайру махлукъ. Сонг буса питнеден зат этген. Гьали обычно булай шолай затгъа тутулуп адам къутгъарылса, бираз зат болуп къала. Гьали олай айтмагъанлагъа бираз гючлю болуп къала, шиддасы бола. Олай бираз башгъа алимлеге, бираз сама зат этме алимлеге имам Агьмадны бираз заты болгъан. О алимлер де рази тюгюл о. Нечик болса да Аллагь бек биле. Гьа, гьали шуну англадыкъ ахырынчы, муна затгъа ерли етишдирме тарыкъ. Гьали китапгъа къарагъыз. Вал каламу аллази лайса бигьарфин ва, гьали мунда айта, ал калам, Аллагьу Тааланы сёйлемеги, аллази лайса бигьарфин, оьзю гьарп да тюгюл, ва ла савтин, тавуш да тюгюл. Муну англадыкъ гьали не маъна экенни. Ва ятааллакъу бима ятааллакъу бигьи ал илму минал мутаалликъати. Оьзю де тааллукъ, байлана, илму байланагъан затлагъа. Илму негер байлана? Ал жаизат, мустагьилат, мумкинат, уьч де затгъа. Калам да шогъар байлана деген затдыр. Аллагьу Таала, мисал учун, Къуранда оьзюню гьакъындан эсгерген чи, оьзюню барлыгъыны гьакъындан. Шо важиб, Аллагьу Таала важибул вужуд, шо эсгерген. Аллагьу Таала, Аллагьу Таалагъа ортакъчы болуп болмайгъанны эсгерген, о мустагьил, мисал учун. Шону эсгерген. Мумкин затланы Аллагьу Таала шо гьакъда сёйлеп айтгъан, Къуранда эсгерген затлар. Шо мустагьил, жаиз, мумкинге тааллукъ эте деген зат шо маъна. Зат. Гьали общий 13 сыпат болду. Биз 20 деген эдик. Сонг айта имам Сануси: «Сумма сабъу сифатин». Сонг дагъы да етти сыпат. «Тусамма сифатил маънавия». Булагъа айтыла маънавия. Маънавия деп айтылагъан шо маани, бир зат шолар экиси де. «Ва гьия мулазиматун лиссабъил ула». Башдагъы еттиге зат дей о, мулазим. Байлавлу дей. «Ва гьия», о да недир, къалгъан етти? «Кавнугьу таала», Аллагьу Тааланы болмагъы, «къадиран», гючю чатагъан, «ва муридан», сюеген, «ва алиман», билеген, «ва гьайян», сав, «ва самиан», эшитеген, «ва басиран», гёреген, «ва мутакаллиман», сёйлейген деп, 20 сыпат битди. Гьакъыкъатда 13. Гьакъыкъатда сыпатлар тюз 13, 20 тюгюл. Гьали шунда бир къысгъача айтып къояйым, негер булай айыргъаны. Неге тюгюл, гьали бу муътазила деп эшитгенсиз, бусурманланы бир фиркъасы бар, гьали ёкъ да ёкъ олар алда. Гьали олар Аллагьу Тааланы булай илму деген сыпаты, къудрат деген сыпаты болмай. Неге тюгюл, олар болса къадим бола, Аллагьу Таала булан бирче дагъы да къадим зат болуп къала. О саялгъа олай айтмайбыз, Аллагьу Тааланы илмусу бар, къудраты бар деп. Олар айта, турадан сразу Аллагьу Таала гючю чатагъан, къадир, алим, билеген деп шолай къоябыз деп зат этген. Бу агьлу сунна вал жамааныки олай тюгюл, олар айыра. О сыпат да бар, илму деген, сонг Аллагьу Таала шо сыпатлар булан сыпатлана, алим де бола деп, шо саялгъа мунда гьакъыкъатдан бир де алышынагъан зат ёкъ. Гьали Аллагьу Таалагъа борч сыпатлар 13 десек де ярай. Гьали шу илму этмекни маъна недир деп суал болса? Шо маънасы шо муътазилалардан зат эте шулар. Айрыла. Шо муътазилалар тюз тюгюл деп, шо сыпаты болса да ярай. Аллагьу Таала илму зат деп. Шо да бар бир яны. Экинчи фаркъы да, гьали Аллагьу Тааланы илму деген сыпатын, къудрат деген сыпатын инкар этсе де адам капир болмай. Сыфатул маанини инкар этсе капир болмай, сыфатул маънавияны этсе капир бола. Сыфатул маънавия къайсыдыр? Гьали мисал учун, Аллагьу Таала алим тюгюл десе, адам капир бола, вал иязу биллагь. Амма Аллагьу Тааланы заты ёкъ десе, шо сыпаты, илму деген сыпаты ёкъ десе, капир болмай. Сифатул маани первый. Сифатул маани первый. Шону инкар этсе, капир болмай. Сифатул маънавияны инкар этсе, адам капир бола. Ой, илмул калам булай, нечик-мечик енгил зат деп тура боларсыз. «Ва калламаллагьу Муса таклима» деген шо затгъа, аятгъа, шаргьында зат эсгерилген муна. «Ваълам анна каламаллагьи линнабийи Муса алайгьиссалату вассалам азала мингьул маниъа гьатта самиъа каламагьул къадима аллази лайса бигьарфин ва ла савтин ала мазгьабил имамил Ашъари ва аксари агьлис сунна. Сумма радда алайгьил маниъа фалам ясмаъ». Гьасили, шо «калламаллагьу Муса таклиманы» шо каламун нафсини эшитген бу. Каламун нафси азалийни шону эшитген, маниъны тайдыргъан Мусадан алейгьиссалам, шо маниъны тайдыргъан. О нечик болгъанын Аллагь бек биле. Оригинал. Оригинал болгъан. Бу бизге тарыкъ оригинал. Хилаф бар масала. Аллагьу аълам. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.